And we also we have an organization EMOC in Belgium. It's also from Kortrijk, and they give advice for the dump sites, so how they can reduce the trash and something like that. So that was your program with Barrios and with other parts of the city. Alright. So mga igsoon, no, inyong nadungog ang ilahang mga programa ug ingon man sad ang history nganong nahimo ning mga program na matud pa ni Marco nga 20 years ago adunay kanang gitawag na tog sister city nabuo ang city of Haarlemmermeer and Cebu City. So diin ilang naghimo sila mga programa. So matud pa ni Marco nga sa unang pagbisita sa mayor dinhi sa Haarlemmermeer, nakita niya nga labi na gyud sa airport nga adunay mga panginahanglan, no? So moto nga nagsugod didto ang maong mga programa og sa kadugayan ng panahon ang program nila or support nila with e-roof nga hantod karon nagpadayon paghihapon. So mao na nga nisunod sa dayon ang Youth Exchange program as isip usa sa ilahang mga programa diin makat-on ang mga youth from other countries dinhi pod sa atoa sa Cebu. Unya sila pod, no, ang taga Cebu moadto pod sa mga lugar nga gisgutan, no, sa Netherlands ug sa labi na gyud sa Kortrijk ug sa Belgium o sa Haarlemmermeer. So mga igsoon atong ipadayon, no, siguro atong pangutan-on sila kabahin sa mga kalihukan nila. After this you still have a lot of programs to undertake. Next week you will be in SOS and CTU Barili. So give us a little background of that activity. The group will split up. One part goes to Barili, to the CTU, because the VHG is also in the CTU. We give there some shadow things. I don't know what's the word in English, but so they give also advice with for in agriculture. So it's more on agriculture development. Agriculture development, yes. That's what we're doing also with the sister relationship with CTU. And other parts of the group goes to the SOS Child Village. And yes, it was quite interesting also, and also very good for the youngsters who are interested in the children. And after that we will do some, what are we doing? Eco House. Oh, we also visit Eco House, yes. Eco House, Archival, yes, we will visit Eco House. Always very interesting, yeah. Oh. And we will also visit Forge, and we're doing the medical mission also. And so the Seven Spirits. And the South experience. Seven Spirits. Seven spirits also, yes. And we have also an evaluation with the group, because we also, as adult leaders, want to know what have they learned about the whole trip, and if everybody's feeling okay and well with it. So we've also an evaluation. And the last day is also, for all the youngsters, it's shopping day. So the last day, everybody can go to Ayala or SM, they can shop. And then we have a farewell dinner, and then we go home. So, Julia, kung nasa agad sila manguli? Manguli sila iniga July. Program by... They end their program on the 29th. On the 29th. Oh. Right? Yeah. 29th of July. Yes. So we still have almost half the 3-week day. So, Jules, sa ato ang pagkuyog-kuyog nila, pag-assist, pag-facilitate sa mga kalihukan, kuyog nila, unsa may mga nakita na to nga mga challenges along the way sa pahigayon sa mga programs? I think ang usa sa challenges, sir, kay even if ni volunteer sila nga moari sa Cebu, and kay bawo na sila kung unsay ato ang situation diri nga lahi jud kay sa ila, ang youth manggod dito dili kayo as socially aware or as socially active na kaysa sa ato diri. So gamay kayo sila og opportunity to help other people there, kay ang ilang poverty dito lahi kayo sa atong poverty diri. Yes, correct. Nindot kayo ang ilang mga sistema sa services,
ang ilang mga hospital dito nindot kaayo, ilang roads. Yes, those institutions that were visited there, Yes. no? Last year. Walay libaong ilang mga roads dito, dagko kay roads, so walay traffic, ang homeless na dito kay moadto sa mga shelters and naay food and everything. So medyo dako kayo ilang culture shock pag ari nila diri. So ang atong challenge is how do we evaluate them or how do we talk to them to explain nga kung unsay mga kalahian. Especially I got ako pud ang nikuyog nila sa Missionaries of the Poor. So, medyo dako kayo itong culture shock sa ilang nga makita sila sa mga mentally handicapped nga children. So, dagan kinang hilak, dagan kaayo. That's why Elkie told us that it's emotional, no? Yes. When they visited MOP. Yes. And so we also had to explain and ang paagto sa dump site di kuyog sad ko ato, so I also had to explain nganong hugaw kaayo, nganong dako kaayo, and nganong ang mga tao dito kay kanang dito na nipuyo and part na gid silang life nga moano sila sa basura. So inaana lang siguro sir on how to explain to them. And also another challenge pod is that ilang security. Yes. But we're very grateful nga supportive kaayo ang Cebu City government na tighatag by sila sa security. With the security and the tourism police, especially sa katong ilang walk around the city. So naatay mga policemen. So, walk around the city, Yes, it was actually called the Social Discovery Walk. So they were divided into two groups. Ang usa ka group niadto first sa IT Park. So ang ilang challenge was to spend 305 pesos. 305 unsaon na nila pesos. To buy 3 meals, so breakfast, lunch, and dinner for a family of 6. two parents and 4 children, so a family of 6. So unsaon na nila ang 305 pesos. 305? Yes, so they went to IT Park. So, and the other challenge was, nag-change sila. So, the other group, they went to Colon. Unsay mabuhat nila sa 305 pesos. So, nag-shopping sila sa Freedom Park, sa Carbon Market. So, nakita gid lang nga dako gid kaayo totally ang different. Totally different kung unsay makuha nimo ana nga kwarta sa IT Park, kung unsay makuha nimo ana. And they went to Magellan's Cross, to the plaza. So, nakita gid nila kung unsa pod ang atong mga monuments here in Cebu City. So, syempre, dapat nga naapoy security ana. So, thankful po kaayo mi nga ni-provide Ang city government. yes, with the security nga naka-civilian. Ever since nag-start ang program, the city government of Cebu is already providing Yes, this sir. kind of support to the program. Yes, they have also been providing us with the Kaohsiung buses. And, Transportation. yeah, the transportation. Their welcome lunch. And Yes. all. Yes. So magpasalamat with the city government, Yes, headed sir. by Mayor Mike Rama, nga nag-support yun kanunay. Even before pag yun, sa Yes, time sir. ni former Mayor Tomas Osmeña nga Yeah. nag-provide yun kanunay. So very supportive ang city government of Cebu because of course Because it nahitabo ni siya nga exchange, it's because of the nga partner nato ato Yes. ang nga gitawag nga igsuon Yeah. ang ilang mga city sa Kortrijk ug sa Harley-Mermier. So in order nga ma-strengthen ang relationship sa mga sister cities, gibuhat ni ang Multi-City Youth Xchange. where in fact in Harley-Mermier there's a bridge, Yes, named Cebu Bridge. Cebu Bridge. Yes, Cebu Yeah. City Bridge. And Drisad, naasay Harley-Mermier Bridge diri. Amo na siya ang Asa man bridge, nadapita if I'm not ang Harley-Mermier mistaken, Bridge? Nag-connect sa kanang Guadalupe going to Buhisan. If I'm not mistaken, Okay. ang naasa Luyo So, or is it ginganlan siya Kalunasan? Harley-Mermier I'm not sure. Bridge. Yes, it's called the Harley-Mermier Okay. Bridge. And ang ato ang Cebu City Bridge ito, cute kaayo, murag ni ano na siya creek, Yeah. pero ang sa Harley-Mermier nato diri kay dako gito Dako siya kaayo. bridge. I think So this will show with our relationship. yeah. It connects Kalunasan ito sir, Kalunasan and Guadalupe. So naa sa Luyo sa church kanang agianan pa dong sa Kalunasan ang Harley-Mermier Bridge. Yeah. Talking of discoveries, could you tell us about your significant discoveries here so far, with the activities that you had? Yes.
Well, the first thing we noticed when we arrived here is, of course, the temperature. The temperature, yes, it's But totally different. It's not only that it's so hot, but Yeah. the air is very moist and humid. So the type of air is very different from Belgium. So we're kind of suffocating here a little bit, but we're getting used to it now. Okay, you're adapting the weather here in Cebu. Yeah. Okay. So the things we notice are the more general things like the weather and also the foods. Rice every day, breakfast, lunch, and dinner. And in Belgium and in the Netherlands, we eat bread for Yes, breakfast yes. and dinner, and here it's rice. Yes. So we're adjusting, but it's getting better. Yeah. Okay. Yes, Diane, would like to share? Well, for me, it's also the temperature. Every day we are sweating a lot. Oh. And but it's also the traffic here. Yeah. We are always too late. Every day we are too late Yeah. because of the traffic. Yeah. Correct. It's so busy. So yeah, mo na mga igsuon no nga lahi gyud kayo i-compare nimo ang they're talking about traffic. Lahi ra gyud kayo ang sitwasyon no. Ikumparar na to dito sa Haarlemmermeer ug sa Kortrijk nga ang traffic is really ma-amaze ka mga igsoon because kuan kayo maayo kayong pagka-manage no ilang traffic system unya ang transport system no you're taking bus there, train no. Train. But dinis ato we're taking jeepneys, bike, habal-habal and the tricycles no all over the place. So Pero it's nalingaw ra totally sad sila, different. sir. Actually, ang akong na appreciate nila is that willing kay sila to learn. Kada willing sila Yes. to try new things. So instead nga mag-taxi muhangyo sila nga mosakay jeep, mosakay sa tricycle, then ganahan pag sila nakasuway ang uban nga maka-drive gyud sa tricycle. So dako kuno kayo sila. What o about the pagtan-aw. tartanilla? The horse the kalesa. Have you tried it? Mo No, sakay pa this sa year. Sakay pa. pasakyon. Okay. Yes, pasakyon na Pasakya gid sila. Let them ride no the Kaya kalesa. actually, dito, ang heavy traffic na nila dito sa Netherlands is actually smooth flow na to diri. So if we say heavy traffic diri, grabe na gid sa ilang murag maglabad na ilang tungod sa ato ang traffic diri. So far you're adjusting with our system here. The traffic, the transportation system and also the weather. So you're slowly adapting Yes. everything here in Cebu. All right. So mga igso no, mao na yung mga so far ang lahang na experience tinuod. First pa lang no, ang weather makaapektar sad no kay when we visited Belgium last year. First stop nato is dito sa Amsterdam no, sa airport. Yes. Pagawas gid Paggawas sus pagkatugnaw. Mura siya aircon nga di Morning mapahong. aircon na daan. Yeah. So Wa pa gani ta kagawa sa airport ha. Yeah. Close kayong airport pag abot sa parking lot. Wow. It's mas freezing for us. bugnaw there. pa ang sa gawas kaysa sa sud. So sa ila kay kanang bali, ang sud kay heater, ang gawas kay perting tugnawa. Yeah. Tinuod na mga igso no ngay ang mga balay dito, their houses naay mga heater no. Ours is aircon. Yeah. No, it's different. So mo nay sitwasyon, mo nay kalahian mga igsoon nga kung mayon ta nga ikumparar na to sa ilang sitwasyon dito lahi kaayo no daghan gyud kay niya. I know you have a lot of experiences when it comes to weather, food no and everything. So mo na nga kita pod manghinaot pud ta nga ato pong mga youth no kung naay kahigayunan nga mo visit sila dito sa ilahapong lugar maka-experience pod sila kung unsa gid ay sad ang kinabuhi dito. And during our visit Julia no we had a lot of experiences also. Yes, sir. Very So yeah, kana maka-share ka with our listeners no your experience there in Kortrijk and in Haarlemmermeer. Dili gyud ako makalimtan kay number one, same ang weather. Ang weather, yes. Ang temperature dito, especially sa Belgium kay paagto naman sa Belgium kay around mas bugnaw siya 90 kaysa pila sa today? Usahay in the morning moabot og mga 8 degrees, 8 mga degrees. 6 degrees and Yes. dili enough ato magipang sulob nga coats magsigya puntag kurog-kurog and plus nga hilig magud sa dito nga mulakaw. Sa ato diri kanang bisag short ra kay nga distance mo sa kay sikad, mo sa kay jeep. Yes.
Si Elka man to ang atong guide. Atong guide dito. Plus, she always got lost. That's not true. She always got lost, so we walked more than we should. Yes. And kadaghanan sa mga daan sa Belgium were only for the pedestrians and Yes. cars couldn't pass by. So we did a lot of walking and it was so cold and the food is also different. Kay imagine breakfast, lunch and dinner bread. Mhm. It's all bread. Bread every day. So pag host sa usa na to ang ni host na to kay usa ka Pinoy. And ang iyang lunch ato was rice, kita tanan kini dumog mi tanan gyud sa rice kay gimingaw mig maayo sa rice kay for 2 weeks it's just all bread and ang tanan nga klase sa bread na siguro natilawan na namo sa motong gimingaw gyud mi sa rice. So dako jud kayo siya nga difference. Also ang pinakanindot gyud nga part ato as I said before was the hosts. Kay naka-experience gud mi kung unsay ma-feel nimo nga part jud ka sa ilang pamilya. Part ka silang meals, silang mga activities. So medyo kinda emotional kayo ang among pagbiya sa Belgium ug sa Netherlands kay na-attach mi og maayo sa among host families. Host families. Yes. Okay. So talking about host families so far, your impression about your host families? What can you say about your host family so far? Well, the people here in Cebu are very hospitable, so we have a very nice host families, and they're very interested in us, and they take us out to do everything here in Cebu, like go to the mall or go to the beach, and they really want to spend time with us, and they take good care of us, so we really like them a lot. Okay. And it's gonna be very sad for us to leave because we will miss them a lot. Yes. Just like us there, no? After 3 weeks. Okay, yeah. Well, Dayan. We in Kavat Kalinya, we also had a host family, and I was with Julia in it. And yesterday we had to leave there, and we were like crying. I think we cried 1 hour. Oh. But that's because of the hospitality, and the people are so nice. Yeah. It's so different. You know what? We have this program. We call it Mega Cebu. Actually, this Mega Cebu thing is about long-term planning, about integrated planning and solving our mega problems also. But when we visited there in your country, actually we saw the situation there. It's you have your plan already. The traffic management system is very effective. Your transport system, and we are trying to adopt that plan and program here in Cebu. So that's why RAFI is initiating about the Mega Cebu program. I don't know if you've heard about Mega Cebu program. So ako mismo, no, for me it's really far, no, but it's doable actually, no, to make Cebu a livable place, a place where we can enjoy, stay and do business like in your countries. So yes, Jul, daghan pa kayo tang mga buhatunon with them, no? Yes, so sir. ang akong pangutana siguro is how can the youth, especially Cebuano youth, be part of this program? Well, as what I said, sir, kung ganahan sila to be part of the Young Minds on Explore, they first have to join the Young Minds Academy sa Ramon Aboitiz Foundation, because actually ang Young Minds Academy mura siya og kanang bridge or the building or school nga kung asa mi i-mold to prepare us for the Young Minds on Explore or for other opportunities. So daghan pa kayo og opportunities nga gihatag sa RAFI na mo tungod kay gikan mi sa Young Minds Academy. So para mo join sila sa Young Minds Academy, they have to form a group of 5 katao. 5 people, and they apply as a team, they work as a team, and nindot kayo kaya dili lang tungod kay i-mold me to become leaders here in Cebu, but also we have a chance to help others. So daghan mi og immersions, and we also have to make a project for a site or kanang neri sa Cebu based on poverty and social welfare, or now tungod sa Mega Cebu project, urban development.
So ang YHC involved po sa Mega Cebu Yes, sir. program. All right. So mga igso no, mo na yung mga gipangbuhat karon no sa Young Heroes of Cebu in partnership with other youth no gikan sa kanang Kortrijk, Belgium ug sa Haarlemmermeer, Netherlands nga nagpahigayon sila niining mga programa haron sa pagpangandam no sa labi na gyud sa ato ang counterpart dinhi sa mga Cebuano youth nga mapreparar sadta labi na gyud sa pag ugmad og mga programa nga diin masulbad no kining mga problema nato sa traffic, problema nato sa transportation ug uban pa. So mo na nga giandam nato ni sila, gi-train ni sila sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated through sa Young Minds Academy ug sa Cool Adventure Camp na program para ni sila ma-prepare no for kung ato gining kwintahon, they are our future leaders no. So mas mayo na nga gipreparadan sila sa mo na ang Ramon Aboitiz Foundation Incorporated nagpahigayon ini mga programa. Likewise kining mga international youth nga naa nato dinhi karon sila sad makapaambit sad no sa ilahang mga nakatunan when they go back to their respective cities and countries nga maka-cut-on pod sila sa ilahang mga na-experience dinhi sa Cebu. So mga igsoon, pipila gamay na lang gid atong panahon. Manginaot ang makahatag ta no og gamay nga kasayuran sa kabahin sa Multi-City Youth Xchange program o kining gitawag nitong Young Heroes of Cebu. So after MYX, what other YHC activities or initiatives can Cebuano youth take part of? Actually, sir, ang YHC kay kanang wala pa gyud mi nahimo nga official nga organization. That's why gipaluyuhan mi si RAFI because ang RAFI may mo mold na mo to become the organization. Okay. So right now, we're busy with So molding MYX. process pa data Yes. karon. Okay. We're still a baby organization, Baby dili pa kita organization. official organization. So right now, ang atong gikabisihan ang MYX, but also we would be helping with the Mega Cebu project sa RAFI, and we also want in the near future to also make our own projects. Na gyud nga kami na mo anchor sa among mga projects nga i-make. So Wow. but our projects will still be based sa learnings nga among nakatunan sa Netherlands ug sa Belgium. Mhm. One thing imuhang nakatunan day labi na gyud tong pagbisita nato sa mga youth institutions. Yes. So makaingon ta, yes day, pwede nimo ma-share ang atong mga experience Ang nakaniyot mo ko dito sa Belgium kay naay avenue para sa youth nga matipok, especially ang youth nga not in school nga katong mga naay problema. They can have activities kung asa sila magkahiusa og to do activities together. So ang amo unta nga gusto nga maghimo og usa ka youth house kung asa nga matipok ang mga youth nga sa parian or ang youth nga ang out of school youth especially nga naa sila place to learn, to read books, to play games nga dili sila ma-expose to the environment, sa drugs, sa alcohol and all that. So naa sila mabuhat while they're out of school kay para di sila maagto sa kangit-ngit. Yes. I still remember when we visited Habicrats, that Habicrats thing. Yeah, so nindot kayo no, it's a youth organization. Yeah. No? We're actually basing our project to the Habicrats when we visited Habicrats. So And in Haarlemmermeer, we also visited katong ilahan ni katong mga lain-lain pod nga mga grupo nila ni Biron. That was the youth group ba? Ilahan ni nakalimot ka ni sa Veronica. Anyway, so mo na mga Pero kato youth siya, organization. it was a youth organization for all the nationalities. All the So nationalities. non-Dutch International. people. Yeah, the international group. Yeah, was in Amsterdam. Yeah. Yeah, in Amsterdam. All immigrants of All immigrants. So magkatipok sad sila dito. So mga igsoon no, gamay na lang gid atong panahon. Before ta mo mangayo sa ilahang parting words, pwede na ko ipasupot ning mga announcements no. Alang sa inyo mga comments at suggestions, palihog lang tawag sa ato ang Pagtuki hotline sa numero 256-1679 o baka sa 255-5754
ug ipadala ang inyong mga mensahe sa atong Pagtuki mobile. Ang numero 0923-486-5473. ug mga igsoon, ang tanan natong episodes sa Pagtuki no, available na sa online. Simply log on to www.rafi.org.ph ug inyong mabati ang mga podcast. Og the search is on again for individuals and institutions working to effect positive change in your areas. Nominate heroes in your community to the 6th RAFI Triennial Awards, the premier social development awards in the Visayas and Mindanao. To nominate, simply log on to www.rafi.org.ph o baka kontaka no si Kathy Margati at 418-7234 local 105 no. So mo na atong mga importante nga mga announcements nga inyong mahibaw-an mga igsoon. Okay, so this time it's your message no to our listeners. Again, we will start with Elkie. Yes, your parting word for our listeners. Your message. Een boodschap naar het Filipijns volk. Yeah, it's very nice to be here, and I really like the hospitality of the Philippines, because like when you are like in Europe or like in Belgium, you don't like have that hospitality there, and I really gonna miss that. And yeah, I'm very glad to be here. So Yeah. So thank you very much for guesting, Elkie. Yes, Marco. Yes, I'm very happy with also the sister relationship between Haarlemmermeer and Cebu City. I think it's a quite active relationship. You see many exchangements and we learn from each other. It's always very nice. And now I'm be here at Cebu also with a group of youngsters. And I always like it here. The people are always very hospitable here and friendly. And yeah, I want to thank every Cebuano for it. Yes. And yes, Torben. Yeah, I also want to thank all the Cebuanos for being so hospitable. And yeah, I've had a very nice experience here so far. And it's a life experience that I will never forget. Okay. Yes, Dayan. I really like it here in Cebu, and I want to thank you for that. And I hope to see you all. Don't cry. All right. So, mo to siya, Dainong. Salamat, Dayan, Torben, Marco, and Elkie for guesting. Yeah. Okay, mga igsoon, siguro sa di pa nato ihatag ni Julian no sa iyang parting word alang sa atong mga kabatan-unan, labi na gyud sa mga future young heroes no dinhi sa Cebu nga gisugdan pa nato organize. So kanang hinaota nga kamo diha nga mga kaigsuonan, labi na gyud nga duol na dinhi sa Cebu nga mo apil-apil pusad no sa mga youth organizations nga naa sa inyong tag sa kalugar. Og kung ganahan mo, pwede mong mo contact no. Jul, kinsay atong i-contact sa Young Heroes of Cebu? Pwede ninyo makontak ako or ang among program convener si Arj Adlawon. Ang mga numero, pwede dito sa RAFI? Yeah, pwede sa RAFI. Through RAFI or baka sa direct line nga pwede mo maka-inquire about Young Heroes of Cebu. Kung ganahan mo inquire about sa Young Heroes, and I think ang sa among org, not necessarily nga kami mga graduates ra ang maka-appeal. Kung naay mga youth nga ganahan mo make og change sa atong syudad, pwede gud mi nila i-contact and we can work with them and they can help us in our project. So you can contact Arj at 0922-815-9728. Again, 0922-815-9728. It's Arj. Ang imo ha, pwede makontak ka sa numero 0908-862-5863. Again, 0908-862-5863. So, pwede mo ninyo makontak kung unsa ang inyong matabang namo with the projects. Yeah, so atong gi-encourage Jul ang mga youth, no? Katong mga wa pa ma-appeal og mga grupo, they can join with us Yes. sa Young Heroes of Cebu, or baka they can
enroll sa atong or join sa ato ang programa sa RAFI, no, Yes, ang sir. Young Minds Academy Yes. and Cool Adventure Camp program, no. So pag-inquire lang mo sa numero 418-7234 unya dial lang sa 101 ug i-direct mo sa mga in charge, no, nga nag-handle under sa ang Young Minds Academy program under siya sa Eduardo Aboitiz Development Study Center mhm, or sa ang YADC. ilahang executive director si Si Mrs. Evelyn Nacario Castro or si Ma'am Naxi for Mhm. short. Mm. So mga igsoon kung gusto mong mo-inquire nga mo join, no, sa RAFI youth programs, you can inquire, no, sa gipang mention na ni Julia nga mga contact person o mga contact numbers. Yes, Jul, ang imong hinapos nga mensahe para sa ato ang mga youth nga naminaw karon, manghinaot nga imo silang madasig, Yeah. no? Yes. Well, first of all, napasalamat ko sa mga tigpaminaw karon, and also I want to encourage the youth to really nga mugawas sa ilang mga balay or to make their lives or to think about kanang their lives ba unsay ilang kaugmaon nga ilang gusto maabot. Kay lahi man gyud kung i-spend mo imong time with your friends. I mean, ako kay na ako mga barkada and purag kung magsikog kuyog nila kay lahi kaayo ko kaysa sa kinsa ko karon tungod sa RAFI ug tungod sa akong pag-join sa mga programs kay akong barkada magsigilag laag party mag-inom ana sumurag lahi gyud kaayo ang daan nga naa ko ron tungod sa mga programs sa RAFI, and also thankful kayo ko sa RAFI sa ilang opportunity nga gihatag nako ug sa daghan nila nga mga blessings nga gihatag nako. Murag dako siya nga kanang responsibility on my part, but I am willing to accept it, and I'm also encouraging and inviting people my age or younger than me or older than me to just be a part and help other people ba kay lahi man gid siya nga kind of happiness to see other people happy because of what you did. So Yeah. yeah. Julia, salamat kaayo, no? Thank you, Magpasalamat sir. ta Jules sa atong mga bisita ni Marco, Elkie, Torben and Dayan for guesting. So mga igsoon, natapos na gyud atong tulmanon sa ngalan sa akong mga kaubanan sa buhat, si Carmel, si Ma'am Heidi Palapar, si Ma'am Dumicho atong Chief Operating Officers Foundation, of course sa ato ang mga interns nga kuyog nato karon. Kaninyong tanan, magpasalamat kami sa inyong pagkiguban kanamo hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw ug istasyon. Maayong buntag mga Bisaya. Og din ni madapos